Bangladesh ni Lalmonirhat airport tabo China bai miliwi air base camp swnamjagwi tongo. Tai India o Kailasahar o recently 1935 o British je swnammani bubagra Bir Bikram Manikya bai tabuk 3 decades, 30 years, 30 bosorni yagulo haino hai India government Kailasahar ni airport tei se air base do swnamno tamoni bagwi guri nai tong. Obo India ni bagwi bwswk effect wngno. Bangladesh ni bibhinno jagao US ni je army rok obosthan khaimani, bishesh koira Parbotto Chattogram ni gana Ruma jela o jeta army camp o phai hwnwi, tai Saint Martin o phaimani abo chini mokolo kwlaikha. Hingkhe oboni bagwi Bharat itimodhye no mokolo narwgwi tongo, India ni bibhinno goyenda songstha aboni pore report collection khai tongo. Tobe chini oro kaisa demand tongmani Kailasahar ni o airport kwchapno dati dati khai borok rokni thanglaisu khalainani bagwi dirgo dini je dati tongmani, hingkhe aboni bagwino chini government, India government ni je airport authority koyek din age je Kailasahar visit khalaikha, airport taisa chalu de khlai mano hinwi, obo tai kun uddesho chini public no jahate khe thanglaisu khlainani bagwi subida rinani bagwino o Kailasahar ni airport taisa chalu khlainani bagwi tabuk naijagwi tongo. Sir, India ni constitution o Hindu religious no chimi no kuno constitution o swijak kwrwi. Hinkhe baksa sao Bangladesh ni Hindu Bengali rokno simi no deport khlaijago refugee hinwi. Hinkhe abo legal, illegal mane illegal no India o jekunu borok, jekunu tribes, jekunu borokno rohornani bagwi ready do tong tabuk. Oro je government ni notification no oro kuno dhormo no twi sajakya, oro Hindu wng mano, Muslim wng tong mano, bo Tiprasa wng mano, Pahari wngwi mano. Je Bangladeshi bo jesa dhormo ni borok wngthon, jesa dophani borok wngthon, Bangladeshi hingkhe no bono illegal migrant hisabe romjaknai. Borok oro oboidho bhabe tongphaimani, oboidho bhabe chini odhikar segwi tongmani, khe borokno naitugwi tikhlaina bagwino Government of India 19 May je notification rikha, guideline no rikha, aro srai srai swijak tongo, ebong protita district o detention camp tai special task force gothon khlainani bagwi bo India government ni notification no srai srai khe sai rikha. Omono chwng naio je tini Delhi o naitugak tongo, tini Gujarat o naitugak tongo, tini Haryana naitugak, Maharashtra nai tongo, Assam o nai tongo. Chini Tripura ni tabuk bo tangwi chengya kho. Aboni bagwino chwng tini national flag, unity ni flag no twiwi chwng tini oro rally khlaio, ebong chwng o notification Government of India ni bwkhaktwi Narendra Modi, tai chini Swarashtra Mantri Amit Shah ji, tai chini Bubagra no hambai yapharwi chwng tini aswk kotorma rally, chwng tini ompiya hai durgom elaka o lukurokno twi chwng oro tini rally khlai tongo. Omono chini choba, omo chwng choba ni bantobeno chini manthaino chwng segwi tongnai, chini hano chwng segwi tongnai, chini odhikar no chwng segwi tongnai, omono chini. Sir, Gumoti ni DM tabuk Bubagrano o dino malainani bagwi sebrolaya 24 hour, full 365 days rule tongo DM bai any bureaucrats, any food killer, any persons malai mano, even kuno simple Indian citizenship malai mano, kuno time bonding kwrwi malainani bagwi kuno baksa sao abono twi permission, personal appointment najak do tong, tamo hwnwi sanai? Bo jodi ekjon khoroksa IAS officer, DM bo je kuno somoyo kuno public bai chongjak, luku bai chongjak, representative bai bini malainani baidho. Abo hor dibor phano wngmano, sal dibor phano wngmano. Bubagra a dino 6:45 ni digi o bini dak bangno saka, bono 1 mas jabot Gumoti district ni kwbangma jwngjal no twi kok sanani bagwi bono phone khaikha, text message khaikha. Miya sairgo chwng chini borom gwnang Chief Minister je oro chwng malaikha, a malai phuru bini text message Bubagra bono bwswk bar khaikha, abo jotono chwng details bono sajakha, ebong koitani somoyo aro sogwikha, abo chwng details janokjakha. Chwngno chini borom gwnang Chief Minister Manik Saha saka, report khaimani yagulono dakti daktino report sokphainani bagwi bo abo nai tongo. Report manmani yagulono bo kwrak yapri romnai hinwi chwngno miya kha methapkha. Aboni bagwi chwng puitu sai tongo je report manmani jeta sorkari procedure manwi jeta report manmani pore kheno bo yapri kwrak romnai hinwi chwng puitu sakha ebong bo yapri romnai hinwi chwngno kok rikha. Sir, Manikya o Gulab Bagano, Bubagrani Gulab Bagano Kailabari phujo DM Kailash Yadav, West ni, West District ni. Bono aphuro 24 hour ni bisingo transfer eba boni post ni a jagani norjago hwnkhe DM Gumoti ni tamni bagwi aswk ler khana. Na, abo to oino somoyo tabuk bo chwngno kok rikha, je sorkari kisu procedure tongo, o niyom no todonto ni madhyome no. Chini oro tabuk ni je Chief Minister bo Delhi tong, chini Chief Secretary no saka je o ghotona ni nwng tatari todonto khai ano report ridi hinwi. Bo o sikang phaimani yagulo no oboni khobor rok nakha, eko mo todonto choli tongo miya. Wngkha nini Gumoti ni je DM, je Torit Kumar Chakma, oro Chief Secretary no oro phaikha hinwi chwng khwnao. Eko tamo report rikha, hoito tini ba khwnani bisingo no report manmani pore no kwrak yapri romjaknai, romjaknai hinwi chwng kha khlaikha. Chini oro kwbangma no omo hai borok tongo, tabukbo norok khaidi, norok khaikhe norok no chwng tongo hinwi sawi kwbangma achugwi tongnai tongo. Actually, chini borok rok haino subida badi wng thangbaikha. Borok kumun ma chanani muchukjago. Kosto khaiyawi kumun simi ma chana muchukjago. Buino khe samung tangna muchukjago. Chana phuru khe borok achugwi chana muchukjago. Mane obo kwlai basa bai sana thangkhe, samung khaina rok khe, khaidi cherai rok khaidi, chana phuru khe thangdi cherai rok thangdi. Jeta chwng kwbangma no o suluk rok khnai phaikha. Kaje o borok no ang sana muchugo. Achuk achugwi chanani ba oro jaga nwng tongthokno nwng upobhog khlainani o imangno pogwi thani. Andolon sara chini o Tripura rajyo o mungsa phano manani kwrwi. Chwng sal protino andolon ma khlaio. Kisu din age chini bubagra, chini bubagrano sak nangya khlaijakha chini district magistrate nini DM kati chamani bisingtwi. Chini DM, bo sadharon ekjon DM, bo IAS officer wngkha tamo kha ba. Chini Tripura rajyoni Royal Scion, chini bubagrano se bo sak nangya wngwi tongo. Kaje o jaga kwbangma kok sajaknai tongo. Boni bagwi ang o borok rokno sana muchugo je chini borok rok nogo achuk tongnai rok, borokno specially indicate khai norok nogo achugwi gorom khlaina wngmani sai lama o ongkhordi protest khaidi. DM tamoni bagwi malai liya wngkhana, constitutionally anytime malai man kuno bureaucrats, kuno politicians bai, tamoni bagwi bo adino kuno internally kuno boni plan da tong khana ba bomo twi wansok? Chini mukhyamantri bai. No, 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 bubagra, bubagra bai. Tamoni bagwi malai liya DM bai? Aboni kuno internal pre-plan da tong khana DM ni? Na, actually, chini bubagra thangnai 2 mas theke 2 mas jabot district ni EM borom gwnang Torit Kanti Chakma bai malainani bagwi kwbangma issues, kwbangma project, kwbangma Tiprasani somosyano twiwi bo bai malai kok salaina hwnwi bo chesta namani. Phiyaba Torit Kanti Chakma bono response riliya. Onekbar call try khaikha, onekbar text message khai try khaikha, tobe kheba sadharon ekjon DM bo tini chini bubagrano khoroksa public figure ba royal scion chini o hani bono sak nangya khaikha, deny khaikha. Kaje omo sudu chini bubagra bai simiya, bubagra bai wngnani swkang chini oro MLA tongo, MDC tongo, onek kwbangma officers tongo, public representative tongo, borok bai bo haino, omo haino behave khaio. Omo kuno pre-plan ya, obo kuno nini party gotoni kuno intention ya, ba jati gotoni intention ya. Obo wngkha bini personal matter, bini personally chini bubagrano sakna. 19 May 2025 salmari o Ministry of Home Affairs ni bwkhakni kaisa notification tikhlaijakha. O notification ni je dik nirdeshona o tongo je Bangladesh ni tai Myanmar ni Rohingya rok jara chini India o Tripura rajyo no khobwi jekhane borok tongo, a jaga borokno jekhane tongthai borokno naituk tikhlaiwi bokni hao kiphilwi rinani bagwi kaisa notification tongo. Hwnkhe itimoddhe no Gujarat o chengkha, aroni Bangladeshi jara huijagwi tongnai, nok tangwi tongnai borokno uthoknani dojari borokni bibhinno bosti swbaina suru khaikha. Delhi o yapri romjakha, Maharashtra romjakha, nini Haryana romkha, tarpore Orissa romkha, tarpore Assam o romjakha. Kintu Tripura rajyo o tini swk porjonto oboni kuno yapri romyakho. Itimoddhe no district DM no chwng chithi rikha, itimoddhe SP no chithi rijakha, tai kwbangma Tripura ni Chief Secretary no jotono chithi rijak baikha, taphano borok yapri romyakho. Jela jela, mane district district o detention camp khlainani abo tabo yapri romjakyakho. Tarpore special task force khainani, aro police, Assam Rifle, TSR, tarpore BSF milwi je Special Task Force gothon khlainani obo tabuk jora khailaijakho. Khe aboni bagwino datik dati talsar bising khainani jekhane dik nirdeshona tongo, oboni bising dati dati oro detention camp, Special Task Force khai Bangladeshi rok jekhane tongo, bosti khlai tongo, oborokno naituk tikhlai borokno detention camp o tlangnani bagwi chwng sanwi tini oro rally khlai nai. Dophani borokno twi chwng agami dino lagator nangya hingkhe khe chwng hortal rinani bagwi bo chwng tabuk oro prostuti nanglai tongo. Aboni bagwino tini amchai amchaio chwng khai tongo. Tai phainai 5 tarik Khowaini Maharani Puro omoni saibo teibo kotor khaiwi aro bo rally wngnai je Bangladeshi rokno chwng ma rwkhlainai, Bangladeshi go back, Rohingya go back, o slogan twino chwng a dino bo misil khainai, Bubagrano bo chwng hambai rinai, chini Bharatni Pradhan Mantri Narendra Modi jino bo chwng hambai rinai, chini Swarashtra Mantri Amit Shah jino bo chwng bono bo hambai riwi chwng tini bo rally khainai, agami dino chwng khai thanai, karon omtwi yapri kotor omoni age wngya kho. Sir, baksa baksa lukurok, mane social media rok nugo, borok khaikha to ba chwng oro logi tongo. Tei baksa baksa mane hamya tei bo uansugwi tongo, obo tei lukurokno tamo kok kwcham tongnai. Naidi, 1971 ni 29 November o GL Goel, Minister of Home Affairs ni Secretary, bo chithi rohorkha Tripura o, Bangladesh ni totkalin Purbo Pakistan phainai rokno naitugwi bongni hawa kiphilwi rwnani, abo karjokori khaijakliya. 2017 ni 8 tarik August chithi rohorkha, abo bo karjokori khaijakliya, oroni Bangladesh ni borok rokno oro huijagwi tongnai, chini manthai sek tongnai rokno naituk tikhlainani bagwi ri rohorkha. Karon chwng rajnoitik babe bakjagwi tongkha. Kebo kwchak, kebo kuphur, omtwi hinwi chwng bakjakma bai, chwng borok bai muktwi thangwi tonijakha. Kintu chini manthai sekjak tongmani, chini ha sekjak tongmani, o kokno khe chwng pogwi thangkha. Chwng rajnoitik babe se bakjagwi tongsu. Kintu tabuk 2025, chini borok sikkito wngkha, chini borok Supreme Court o ukil khai manikha, chini borok High Court o ukil khai makha, chini borok tabuk Ingreji bai kok sai makha, chwng jotono kisu tabuk educated wngkha. Khe aboni bagwino chwng naio je o 2025 o je chini choba je chengmani, ma bwskangni salo teibo hor chwngsanai, sara Tripura chwngsanai, o kendroni nirdeshonani mote jodi Bangladesh no naituk tikhlaiya khai, Rohingya rok naituk tikhlaiya khai, chwng omoni se tei choba kotor khlai. Bharat Mata ki!